Cuotv I^yipv 28 zaang. Sai mienh nyei lui-houx. Oix zuqc heuc meih nyei gorx, Aalon, caux ninh nyei dorn mbuo, Naadapc, Aa^mbi^hu, E^le^aa^saa caux I^taa^maa daaih meih naaiv. Yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx cuotv daaih weic zoux sai mienh fu-sux yie. Oix zuqc weic meih nyei gorx, Aalon, lunh zoux sai nyei cing-nzengc lui-houx, bun ninh zuqv jienv njang-laangc nyei, nzueic nyei. Oix zuqc mbuox maaih buoz-dauh longx nyei mienh, dongh yie bun maaih cong-mengh, maaih banh zeic nyei zaangc mienh, zoux naaiv deix lui-houx bun Aalon zuqv jienv, orn ninh zoux sai mienh fu-sux yie. Ninh mbuo oix zuqc zoux nyei zorng-zuqv se buang la'kuotv nyei ga'naaiv, efotv, lui-ndaauv, ndatv daaih nyei lui-gaeng, m'nqorngv-beu caux sai-jaaiv ndie. Oix zuqc zoux naaiv deix zoux sai nyei cing-nzengc lui-houx bun meih nyei gorx, Aalon, caux ninh nyei dorn mbuo zorng jienv zoux sai mienh fu-sux yie. Zaangc mienh oix zuqc longc jiem caux ba'gi suix setv mbuov luoqc siqv hongc caux la'maa ndie-muonc. Efotv bun buoz-dauh longx nyei zaangc mienh longc jiem caux ba'gi suix setv mbuov luoqc siqv hongc caux la'maa ndie-muonc zoux efotv. Oix zuqc zoux i diuh gorng bangc efotv nyei i bung gorqv dingx jienv paanx mbu'dauh. Sai efotv wuov diuh sai jaaiv ndie zoux nyei za'eix caux longc nyei ga'naaiv yaac oix zuqc fih hnangv nyei. Oix zuqc longc jiem, longc ba'gi suix setv mbuov luoqc siqv hongc caux la'maa suix muonc. Oix zuqc longc I kuaaiv la'bieiv-jaaix siqv nyei diu jienv I^saa^laa^en nyei Dorn nyei mbuox, yiem dorn-hlo mingh taux dorn-faix. Yietc norm la'bieiv diu jienv juqv dauh nyei mbuox, bun diu la'bieiv-jaaix nyei zaangc mienh diu jienv I^saa^laa^en nyei Dorn nyei mbuox. Yiem naaiv deix i kuaaiv la'bieiv-jaaix aengx longc jiem-finx ciqv lorqc lorqc jienv, yaac oix zuqc zorqv naaiv deix i kuaaiv la'bieiv dingx jienv efotv nyei i bung mbu'dauh zoux jangx-hoc. Hnangv naaic, Aalon zanc-zanc ndaam jienv I^saa^laa^en nyei Dorn nyei mbuox yiem Ziouv nyei nza'hmien weic bun Ziouv jangx ninh mbuo. Longc jiem-finx ciqv lorqc lorqc jienv la'bieiv, yaac longc jiem-gitv i diuh mbinx niouv benx hlaang sietv daaih kaux jienv wuov deix i norm la'bieiv-lorqc. Buang la'kuotv nyei ga'naaiv bun buoz-dauh longx nyei zaangc mienh zoux kuaaiv buang la'kuotv nyei ga'naaiv bun sai mienh weic dunx sic. Oix zuqc caux efotv fih hnangv nyei zoux. Longc jiem ba'gi suix setv mbuov luoqc sic hongx caux la'maa suix muonc nzipv jienv benx i yiemc. Yietc naamh feix bung dingx jienv biei liuz la'bieiv-jaaix. Da'yietv liuz maaih norm siqv nyei nzang nyei, maaih norm yaangh ungv, maaih norm maengh-mbiaan. Da'nyeic liuz maaih norm ndiemh maeng nzang nyei, maaih norm mbanv mbuov nzang nyei, maaih norm baeqc nyei njei-njeiv wuov. Da'faam liuz maaih norm mbuoqc-maeng, maaih norm baeqc jieqv bin nyei, maaih norm luoqc nzang nyei. Da'feix liuz Maaih norm yangh baeqc, maaih norm setv zeiv baeqc jieqv, aengx maaih norm maengh-gox. Naaiv deix la'bieiv oix zuqc longc jiem ciqv lorqc lorqc jienv. Yietc zungv maaih 12 norm la'bieiv. Yietc norm la'bieiv diu jienv I^saa^laa^en nyei yietc dauh dorn nyei mbuox hnangv yienx nor. Biux mengh fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh oix zuqc weic buang la'kuotv nyei ga'naaiv longc jiem gitv mbinx daaih zoux limc hnangv hlaang nor, zoux i norm jiem-kuing dingx jienv buang la'kuotv wuov kuaaiv ga'naaiv gu'nguaaic i bung gorqv. Zorqv wuov deix i diuh jiem-limc kaux jienv buang la'kuotv wuov kuaaiv ga'naaiv nyei kuing. Limc dueiv mueiz bangc mbu'dauh wuov deix i norm la'bieiv lorqc nyatv jienv. Hnangv naaiv nor buang la'kuotv wuov kuaaiv ga'naaiv naetv jienv efotv nyei gorng nza'hmien maengx. Aengx zoux i norm jiem-kuing dingx jienv buang la'kuotv wuov kuaaiv ga'naaiv ga'ndiev wuov deix i norm gorqv. Yiem efotv nyei gu'nyuoz maengx aengx zoux i norm jiem-kuing dingx jienv efotv paanx mbu'dauh wuov diuh gorng ga'ndiev sai jiex jaaiv nyei dorngx gu'nguaaic diqv dien. Dingx jienv efotv nyei ngutv aengx zorqv hlaang-mbuov cunx jienv buang la'kuotv wuov kuaaiv ga'naaiv ga'ndiev nyei kuing bangc dingx efotv nyei kuing nyatv jienv bun buang la'kuotv wuov kuaaiv ga'naaiv yiem dingc. Aalon haaix zanc bieqc cing-nzengc nyei dorngx, ninh oix zuqc zorqv longc weic dunx sic wuov kuaaiv ga'naaiv buang jienv la'kuotv, dongh diux jienv I^saa^laa^en nyei Dorn nyei mbuox weic yiem Ziouv nyei nza'hmien zanc-zanc zoux jangx-hoc. Zorqv U^lim caux Tu^mim dapv jienv buang la'kuotv wuov kuaaiv ga'naaiv gu'nyuoz. Aalon haaix zanc yiem Ziouv nyei nza'hmien tengx I^saa^laa^en Mienh dunx sic, maaih naaiv deix ga'naaiv yiem ninh nyei la'kuotv. Sai Mienh Zorng-Zuqv Nyei Ga'naaiv. Aengx longc ba'gi suix setv mbuov ndatv lui-ndaauv zuqv efotv gu'nyuoz maengx. Liouh norm kuotv yiem ndie mbu'ndongx zoux lui-jaang. Lui-jaang oix zuqc longc ndatv daaih nyei ndie hornc jienv, bun lui-jaang maiv haih mbaaix. Longc ba'gi suix setv mbuov luoqc siqv hongx zoux ziqc liouh biouv, dingx gormx lui-juoqv, aengx dingx jienv jiem-lingc nqenx jienv. Dingx norm jiem-lingc aengx dingx norm ziqc liouh biouv nqenx, yietc nyungc yietc norm huing gormx lui-juoqv. Aalon fu-sux Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc zuqv naaiv deix lui. Haaix zanc bieqc cing-nzengc nyei dorngx, yiem Ziouv nyei nza'hmien fai cuotv daaih nyei ziangh hoc, haiz lingh mbui nor, ziouc maiv zuqc daic. Longc jiem daav kuaaiv jiem-baaih daaih ndingh jienv nzaangc hnangv yienx nor gorngv, Cing-nzengc weic Ziouv. Aengx longc hlaang-mbuov nyatv jienv naaiv kuaaiv ga'naaiv, nyatv jienv m'nqorngv-beu nza'hmien maengx. Naaiv kuaaiv ga'naaiv oix zuqc yiem Aalon nyei biorngh. I^saa^laa^en Mienh dorh ga'naaiv daaih fongc horc Ziouv. Maiv gunv dorh haaix nyungc, se gorngv zoux haaix nyungc dorngc leiz, Aalon oix zuqc ndaam-dorng. Aalon oix zuqc zanc-zanc dangh jienv wuov kuaaiv ga'naaiv. Ziouv ziouc horpc hnyouv mienh fongc horc nyei ga'naaiv. Aengx longc la'maah suix muonc ndaatv gu'nyuoz wuov yiemc lui-ndaauv bun Aalon zuqv, yaac longc Laamaa ndie-muonc zoux m'nqorngv beu. Aengx longc buoz-dauh longx nyei zaangc mienh congx diuh sai jaaiv ndie. Yaac oix zuqc weic Aalon nyei dorn mbuo zoux lui sai jaaiv ndie caux muoc bun ninh mbuo zorng jienv maaih njang-laangc yaac nzueic nyei. Oix zuqc zorqv naaiv deix zoux sai nyei lui-houx bun meih nyei gorx, Aalon, caux ninh nyei dorn mbuo zuqv jienv. Aengx zorqv youh hietv jienv saax ninh mbuo cing-nzengc, orn ninh mbuo zoux sai mienh fu-sux yie. Oix zuqc longc la'maah ndie zoux houx torngv jienv sin yiem jaaiv njiec taux camh zuih. Aalon caux ninh nyei dorn mbuo haaix zanc bieqc wuic buangh nyei ndopv-liuh fai mingh taux ziec-dorngh aengx bieqc cing-nzengc nyei dorngx fu-sux, ninh mbuo oix zuqc zuqv jienv weic bun bingh ciouv maiv cuotv, ziouc maiv dorngc Ziouv, maiv zuqc daic. Naaiv se Aalon caux ninh nyei zeiv-fun oix zuqc yietc liuz gan nyei leiz.